السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. البارتي الثانية ديال الشابيتر الثاني لو رول دو muscle squelettique dans la conversion de l'énergie. فمن بعد ما شفنا في البارتي الأولى لا ستركتور ديال الميسكل ستريلي مع لا ستركتور دو ساركومير، في هاد البارتي غادي نشوفو la réponse musculaire à une stimulation efficace unique. Deuxièmement, la réponse musculaire à une série de stimulations efficaces et d'une intensité qui est croissante. غادي نبداو la réponse musculaire à une stimulation efficace unique. فمن بعد ما كنديرو l'excitation لواحد لو muscle، هاد لو muscle il va se contracter وكنتحصلو على هاد الميوغرام اللي كنسميو سيكوس مسكولير. وهاد السيكوس مسكولير كنقسموه لتروا بارتي، ديفيزي اون تروا بارتي. كنلاحظو بلي اون فوا كنديرو لو ستيمولاسيون لو مسكل ما كنتحصلوش ديريكتومون على لا كونتراكسيون مسكولير، كيبقى واحد شويه عاد لو مسكل كدير لا كونتراكسيون. فكنسميو هاد الوقيت اللي من بعد ما كندير ليكسيتاسيون حتى الوقيت اللي يلاه كتبدا المسكل في لا كونتراكسيون بلا فاز لا طونس، اي زمان الكمون. وكتكون عندنا البارتي بي، هاد لابارتي بي اللي كتكون فيها المسكل في لا كونتراكسيون كتسمى لا فاز دو كونتراكسيون. داك القلم اللي كيدير لونجسترومون ديال لا كونتراكسيون كيعطينا هاد الشكل، حيت لو المسكل با كونتراكتي كتهز داك لو ستيلي الفوق. وعندنا هاد لابارتي سي هي لا فاز دو غولاشمون، هي لا فاز فاش العضلة كترجع ليطا انيسيال. دونك داك لو ستيلي فا غوفونير à l'état initial، المرحلة الأولى ديال لو ريبو. دونك نقدرو نقولو بلي لا كونتراكسيون مسكولير فيها تروا بارتي، لا فاز لاتونس مع لا فاز دو كونتراكسيون و لا فاز دو relâchement. دونك au niveau de la phase latence, il y a le temps qui s'écoule entre l'instant de stimulation et le début de la réponse musculaire. Ou la phase de contraction, il y a la phase au cours de laquelle la longueur du muscle décroît, c'est-à-dire le raccourcissement du muscle. Mais la phase de relâchement, il y a la phase au cours de laquelle le muscle récupérer ses dimensions initiales، c'est-à-dire le muscle كتسترجع ديك الابعاد ديالها الاولى في الاطار ديال الانيسيال. دونك هاد الفاز غولاشمون كتكون عندها واحد لو طون كبيره على لو طون ديال لا كونتراكسيون. sa durée de la phase de relâchement est largement supérieure à celle de la contraction. Donc, غادي ندوزو la réponse musculaire à une série de stimulations efficaces successives مع واحد l'intensité croissante. Donc غادي نبداو نديرو l'excitation لواحد لي muscle، نبداو نديرو واحد l'excitation لي muscle. مي ديك لي زيكسيتاسيون كل ما كندير l'excitation كنزيدو في الشدة في l'intensité ديال ديك l'excitation. دونك غادي نشوفو بعض المصطلحات. الريوباز هو l'intensité d'excitation minimale qui donne une réponse musculaire. دونك الريوباز هو داك الشيء أصغر شدة اللي كتستجب ليه لو مسكل باش دير لا كونتراكسيون. دونك les intensités
انفيريور داك الريوباز كتسمى بلي انتونسيتي انفراليمينير، و لي زانتونسيتي كي سوبيريور au ريوباز كتسمى بلي زانتونسيتي سوبراليمينير. دونك غادي نشوفو واحد لا فيغور. دونك la figure ci-dessus représente un schéma de myogramme obtenu à la suite des excitations sur un muscle de stimulation successive et éloignée d'une intensité qui est croissante. I1 inférieur à I2 et inférieur à I3 et ainsi de suite jusqu'à inférieur à I8. Intensité, excitation I8. Ok. دونك غادي ناخدو واحد لي ميسك غادي نبداو نديرو ليها ليكسيتاسيون. ليكسيتاسيون اللي هي ايلوانيي، تندير ليكسيتاسيون كنبقى واحد المدة كندير ليكسيتاسيون الثانية وكنزيدو في الشدة ديال ليكسيتاسيون. كنتحصلو على هاد لا فيغور. دونك من لانتونسيتي عندنا هاد لانتونسيتي اي 3 اون فوا درنا لانتونسيتي 3 باردون une fois درنا l'excitation 3 حصلنا على une réponse musculaire، c'est-à-dire هاد I3 هي le rhéobase ديال la réponse musculaire، و من I1 jusqu'à مع I1 مع I2 sont des intensités qui est inférieure au rhéobase، c'est-à-dire les intensités qui est infraliminaire. وكنلاحظوا بلي à partir de I3 jusqu'à I7 عندنا l'intensité كتزاد et l'amplitude des réponses musculaires كتزاد jusqu'à I7. à partir de I7 كنتحصلوا على la même réponse musculaire اللي عندها نفس l'amplitude malgré l'augmentation de l'intensité. Donc l'intensité I1 et I2 sont inefficaces حيت ما عندناش la réponse musculaire. Ils sont donc infraliminaires. À partir de I3 on obtient une réponse musculaire sous forme de secousse musculaire. On déduit que la rhéobase du muscle étudié est I3 et à partir de I3 on a une réponse musculaire. ومع de I3 à I7, l'amplitude de la réponse musculaire augmente progressivement en fonction de l'intensité de stimulation. Car l'augmentation de le nombre de cellules musculaires qui sont recrutées pour la contraction. علاش من I3 jusqu'à I7 كنتحصلوا على واحد لي ميسك كيتزاد لامبليتود، كنتحصلوا على لا كونتراكسيون مي لامبليتود كيتزاد حيت كل ما كنزيدو ليكسيتاسيون كل ما لي سيلول ديال المسكل فا كونتراكتي. مي à partir de I7 l'excitation 7 on obtient une contraction avec une amplitude maximale qui reste constante malgré l'augmentation de l'intensité de stimulation. À partir de I7 رغم أننا كنزيدو في l'intensité ديال الستيمولاسيون كنلاحظو بلي دائما كنحصلو على واحد l'amplitude qui est constante. Donc car l'excitation de toutes les unités motrices. Ce phénomène s'appelle la loi de recrutement. Donc وصلنا لنهاية ديال هاد الفيديو، متنساوش تعملونا بلايك سبسكرايب، متنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع